Halo happy people, gue Isa Raja. Di kesempatan ini gue mau share 5 referensi lagu buat happy people semua. 1. Ada Eurythmics dengan Sweet Dreams. Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Alasannya gue pilih lagu itu lagu penyemangat hidup karena liriknya bercerita tentang realita kehidupan. Kedua, itu ada Bob Dylan dengan Blowing in the Wind. Itu juga sama, bahwa hidup harus dinikmati apa adanya. Mau lu happy, lu gak happy, itu semua terjadi secara alamiah. Yang ketiga, itu ada lagu Ibu dari Iwan Fals. Ibu aku sayang, masih terus berjalan walau tanpa kaki. Alasannya simpel, gue lahir ke dunia karena makhluk yang bernama perempuan, dan di lagu Ibu tersebut tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, harus ngedengerin sendiri lagunya. Lagu keempat itu ada One dari YouTube. Is it getting better? Do you feel the same? Kita hidup di dunia dengan orang yang sangat berbagai macam bentukannya, dan di situ belajar buat egois dalam pengertian bahwa ini gue, lu kayak gimana, yuk kita hidup berdampingan tanpa harus ribut-ributan. One life, one is one. Dan yang kelima ada Cyndi Lauper dengan Time After Time. Time After Time quite touchy buat gue karena itu mengingatkan gue terhadap ibu gue, kakak gue, bini gue, dan semua orang yang gue cintain. Pada saat lu cinta sama orang, akhirnya dari waktu ke waktu dan ke waktu dan ke waktu itu tidak akan pernah selesai sampai nafasnya habis. Oke, happy people, 5 lagu tadi adalah lagu favorit gue, dan mudah-mudahan itu bisa jadi referensi buat happy people semua yang bisa menyemangati hidup. Thank you happy people.